Nyasa Voice Box pamene amalawi osiyanasiyana amatha kupereka mpata pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu Malawi. Ndiye nkhani ndiyomwe ija yakalembera wachaunzika kuti kapena kuti ma national ID imene ikuoneka kuti patakali pano ntchito imeneyi ikuyenda mwapendapenda, ikuyenda motsimphina makamaka ku chigawo chakumwera komanso chigawo chakumpoto kwa dziko lino la Malawi. Ndi anthu ambiri makamaka otsutsa boma akunena kuti izizi zikuchitika mwadaladala chifukwa chokuti boma likufuna kugwiritsa ntchito ziphaso zaunzika pobera zisankho za 2025. Izi zikunenedwa chifukwa chokuti kukumveka kuti amene alibe chiphaso chaunzika sadzakhala ololedwa kuti akalembetse nawo mukaundula wa mavoti kuti adzavote mu 2025. Ndiye pano tabweranso ndi olemekezeka Akamlepo Kaluwa amene wandithu ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku Rumphi East amene akunenanso nkhani yake yomweyi kuti kukoneka kuti kumpoto madera ambiri anthu sakulembetsa chaunzika ndipo iwowanso ali ndi maganizo okuti boma likufuna lidzabere chisankho pogwiritsa ntchito njira imene yonena kuti amene alibe chaunzika sali ololedwa kukalembetsa nawo mukaundula wa mavoti. Ndite ndikhali limodzi kuti timve kuti olemekezeka Akamlepo Kaluwa akuti bwanji pa nkhani imeneyi ya kulembetsa kwa chaunzika komanso kaundula wa mavoti kuno ku Malawi. Mupulike ya Eugene ine panopo ndikunena choncho. Anthuwa registration yamba ku Rumphi East ko koma ndikukayika ngati registration imene yamba ku Rumphi East ko registration imene ili ku Rumphi district ngati ndiyoona. Ndamva maripoti kuti anthu amene akufuna kuti asalembese anthu ambiri ku Rumphi ko kuti azabere chisankho next year. Kuti kumene ngati boma la Rumphi, boma la Kaendera Karonga kalembesa ambiri, boma la Rumphi ayi, boma la Nkhatabe asalembese kwambiri koma boma la Rumphi achite ngati anthu alembesa pang'ono, chifukwa population ya Rumphi akuida bwanaye kuti ndi yayikulu. Sankaziwa kuti mu Rumphi muli anthu ambiri. Ndakuziwa kuti Rumphi si kwa supporta MCP. Ndezi zimene apanga zakuti ku Rumphi ko registration imene ili ku constituency ngati Rumphi East, Rumphi West, Rumphi Central sikuyenda mmene zikuyendera ma district mwina mmene akapangira ma district mwina. Chifukwa ufuna kuti zimene zasara kumene koko apite nazo ngati munchewu akalembesa anthu a Mozambique, ngati ku Pharombe akalembesa anthu a ku Mozambique kuti azavotere MCP. Nde uthenga umene mupitisa pa ujeni mupitise konse. Muthenga umene muutumize ife sitilora kuti MCP izabere chisankho next year. Sitilora kuti MCP isalembese anthu registration. Chifukwa registration imene yoyo ndi zika, ndi chiphaso cha zika la ziko la Malawi. Ndi registration imene zapitana pa ujeni pa registration yo vota Ndafuna kuti nthawi imene azapanga registration mu September ya anthu akuvotera azanene kuti amene simunalembese registration inuyo simulembesa mukaundula wa vote. Zimene akufuna apange ndiye muauza anthu audio ipite kuli konse. Ine sinzalolera kuti anthu awawa abere chisankho ngati kuti ndi otchuka chisankho chikhale free and fair. Koma ngati akuziwa kuti iwo anthu sako akonda ndi abere chisankho, koma chisankho kuti akabera sizimuzakhala bata ndi mtendere Malawi muno. Ndiponso MCP ikufuna kuti zipani zina zilizonse zisachite campaign ku Central Region. Akufuna kuti iwowo ku Central Region azipha anthu, azitenga anthu kuti asakhale ndi campaign ku Central Region. Akufuna ku Central Region kukhale kwa iwo wokha. Iwo akufuna kuti azilowera ngati kumpotoko, azilowerera ngati kumwera ndi ku Eastern Region. Ndiye ife tatulukira MCP ngati inuyo simukuziwa, ngati inuyo msimuziwa kuti ena afe tinachosa makolo ano, ulendonso unonso tipanga chimozimozi. Ndiponso sitikwaopa mutumize audio imeneyo kuli konse. Ndiponso ndikupasa maganizo, ndikupasa mphamvu yotumiza audio imeneyo kuli konse. Ndinena zambiri masiku amene akubwerawo, ndinena za msewu Chiweta Mlowe Road chifukwa chani sukulimidwa, ndinena za misewu ina kumpoto and zimene akufuna kuti apange pamene tikupita for registration and pamene so tikupita for my elections. Anthu andakuba ankatengera ujeni DPP ku koti kuti inabera chisankho. Osaziwa kuti iwo ndamene akufuna kuti azabere chisankho mu 2025. Ndi tionesana siyeni. Apaso pano gule wayambika. Tionesana osati masewera. Ndiponso ndikuwauza MCP ngakhala apange chotani ine sindikuwaopa yayi achepa kwambiri. Ndiponso asaganize kuti maplana onse sitikwaziwa. Ndikwaziwa maplana onse ni zimene afuna kuti akaike ku Rumphi East. Zimene zozo zimene afuna kuti apange mu Rumphi.
zimene zotionesana zimene zozo muzimva panopo. Enough is enough. I'm tired of them. I'm tired with the threats. I'm tired with anything. Ngati akufuna kuti pakhale show, political show, ine I'm ready for that political show.